الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والمالة من جميع أولياء الله وأصفياء الله خصوصا لروح سيدنا العلي بالله الشيخ السيد العلي بالله الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وأصوله وفروعه وعن سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم وعلى كل ما نوى به سلم الصالح وإلى حضرة النبي وآل بيت الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Artinya aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih oleh Allah Subhanahu wa taala dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai wali Allah atau kekasih Allah. Wa ashkuruhu an manna alaina bil iman bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah. Artinya aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah taala mengurniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala wali Allah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa fi zahri abi suri. Artinya dan aku memohonkan rahmat Allah dan salamnya atas penghulu kita yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepada Rasulullah segala malaikat, sedangkan Rasulullah masih terkandung dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri yaitu Nabi Adam alaihi salam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bisabilin nuri. Artinya dan atas segala keluarganya Nabi dan para sahabatnya dan segala yang mengikuti akan mereka itu pada jalan yang sangat terang. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka telah datang dalam sebahagian asarus salihin inda dzikris salihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Artinya ketika dibaca akan hikayat keramat aulia Allah itu maka Allah turunkan beberapa rahmat di tempat itu. Maka tatkala aku dengar riwayat yang tersebut itu terbukalah hatiku untuk menghimpunkan sebahagian daripada manaqib Tuan Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridai bagi penyusunnya dan bagi yang membaca dan orang-orang yang hadir mendengarkannya. Amin Allahumma amin. Tuan Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani adalah seorang ulama besar yang menghimpunkan antara ilmu syariah dan ilmu haqiqah. Beliau seorang wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasul yang mempunyai kelebihan dan keramat yang besar. Lagi beliau keturunan daripada Rasulullah dan bermazhab Imam Syafi'i. Beliau dilahirkan pada tahun 1130 Hijriah di kota Madinah Al-Munawwarah, yang mana di masa kecil beliau diasuh dan dididik oleh orang tuanya sendiri dengan didikan ilmu agama, dan beliau sangat berbakti kepada orang tuanya. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya sampai besarnya hingga sampai ia kepada maqam mursyidnya adalah selalu kasih sayang kepada sekalian orang yang menuntut ilmu agama dan kepada sekalian orang yang fakir dan miskin, dan lagi pula suka berkhidmat yaitu membantu kepada segala orang-orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah daripada orang-orang yang alim dan orang-orang yang salih dan yang lainnya. Dan lagi pula ia sangat kasih sayang kepada Tuhannya dan benci kepada yang dimurkainya. Dan beliau mengekalkan akan musyahadah, muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawan ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiada tidur beliau pada ketika malam hari melainkan sedikit jua. Dan apabila ia diberi bantal oleh orang tuanya ketika beliau hendak tidur maka keluh
kesahlah ia seperti orang yang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur, maka ia bangun daripada tidurnya, lalu ia baca rotib sahur, yaitu membaca amal-amalan. Kemudian daripada itu lalu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak. Lalu ia baca rotib subuh hingga sampai terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segala, maka bangkitlah ia sembahyang sunat isyraq 2 rakaat. Dan apabila sampai seperempat hari, maka bangkitlah ia sembahyang sunat duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu 8 rakaat. Dan lagi pula radhiyallahu anhu, yaitu membanyakan puasa sunnah dan membanyakan riyadhah, artinya membersih hati daripada sifat-sifat yang jahat, dan beliau menjauhi daripada lazat di dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Dan lagi radhiyallahu anhu pernah di waktu kecilnya disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam tempat-tempat makanan karena beliau hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai ia daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tiada dimakannya. Kemudian daripada itu pergilah orang tuanya kepada gurunya mengaji Al-Quran di waktu kecil. Lalu dikhabarkan oleh orang tuanya daripada hal ihwal anaknya tersebut. Maka dijawab oleh gurunya, janganlah engkau takut akan anakmu itu. Tiada syak dan ragu lagi bahwasanya ia adalah seorang waliullah dan tiada hilaf lagi antara segala ulama. Dan sebahagian daripada wasiat Tuan Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu, barang siapa yang membaca Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jubur ummata Sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya ia masuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Dan berkatalah Tuan Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan sebab aku mengekalkan membaca doa ini pada tiap selesai salat subuh 4 kali berturut-turut dengan tiada diselangi dengan perkataan dunia. Dan sebahagian daripada karamat Tuan saya Said Muhammad Salman radhiyallahu anhu, yaitu pada keramat Tuan Sayyid Muhammad Salman adalah yang dikhabarkan oleh Muhammad Salih Asy'ab Al-Madani, ketika aku di Makkah Al-Musyarrafah, istriku hendak beranak dengan sangat susahnya dan hatiku sangat takut. Kemudian setelah habis ikhtiarku, maka aku baca Fatihah, aku hadiahkan kepada Tuan Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu. Kemudian aku baca tawasulnya hingga sampai kepada waj'al lana min kulli dhaiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Setelah aku hendak membaca sambungannya, tiba-tiba aku melihat akan Tuan Sayyid Muhammad Salman hadir di hadapanku dan berkata kepadaku, ulang-ulangi olehmu beberapa kali akan bacaan itu. Maka aku ulang-ulangilah bacaan itu dan beranaklah istriku dengan mudah berkat keramat Tuan Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu. Dan setengah daripada keramat Tuan Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu, jikalau ada hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirah, mendapatkan kesukaran, maka tawajjuhlah hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala serta kita baca tawasulnya, maka dengan berkat keramat Tuan Sayyid Muhammad Salman jadi mudahlah serta segera kabulnya mujarrab. Ini suatu faedah, barang siapa yang melazimkan membaca manaqib Tuan Sayyid Muhammad Salman pada tiap-tiap tahun sekali serta bersama-sama orang banyak dan membaca Al-Quran serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuan, kemudian dihadiahkan pahalanya kepada Tuan Sayyid Muhammad Salman, apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal serta dibukakan hatinya kepada jalan akhirat, dan lagi Allah akan menyampaikan segala hajatnya, baik hajat dunia ataupun
akhirat. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan berkat membaca sebahagian manaqib Tuan Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu, semua hajat kita, semua hajat ahlul bait mudah-mudahan dikabulkan semua hajatnya. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur dalam keadaan sehat wal afiat dalam taat ibadah, dimudahkan segala urusan, dimudahkan rezeki yang halal mudah mendapatkannya, dan mudah-mudahan dimudahkan ziarah ke makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala kulli ma nawabi sadabun salih wa ila hadratin nabi wa ali baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman